Insung Maicham, October tarik 26. A thupi: Cha le nau etkol panina. Changtel: Timothy thot 1 bung 3 chang 4. Ama insung pha tak ah pawtup in, a chate chu kawng bangkim ah thumang leh za um tak ah a thunun zaw ding ahi. I Bible chang kingaknau hi Paul in Timothy kiang ah kochuam hotu dingte hina ding ah a gen mun ma mate lak ah kipat ahi. Tu hun ah zia thu mangcha hin nu leh pate'n chate etkol ding dan chungchâng gen ding i hiu. Nu leh pate chu kochuam hotu hi khel lo maleu, za um tak ah chate ensui ah, eima insung khawsak gel fel thiam mi hi a poimaw pen ahi. Nu leh pa tamtak chu chate i duat ma mau a, gim ding uh lau ma ma hileu hin a kilawm sek hi. Chate hi lungsiat lo a hepi ding ahi, a tiu hin thil sau tak a gen a nei hi. A neu lai ua pat ah bawl thei tiang uh bawlsakte hi a nungâk tangval hun tiang uh â ding leh sungkuan a din hun tiang uh â dingin le a poimaw ma ma ahi. Umpi nei hile hinle, i chate awlsak vek hi a pha pen puai. Ahi ding uh hi fel tak ah siampiak a, a khut ua koipiak tiang nei hi a pha pen hi. Nungâk tangval ta hi ngal thiam nei mumal lo a um sek a, ziate chu nu leh pate thiamlo ahina tiang a um hi. Pawsal ahi ziak ah insung ah tawina chang hiatlona leh pawsal hi ding ah i ngai theilo tamtak hi nu leh pate'n i chateu i etkol dan diklo zia uh ahi sek hi. Nasep huphur leh peilo neite hi thil zachat um tak ahi ti i ziltil phat a poimaw tak zet ahi.